Penulis akhirnya buka suara terkait kisah layangan putus. Kisah layangan putus beberapa hari ini menggemparkan dunia maya karena kisahnya yang menyayat hati para perempuan Indonesia. Cerita layangan putus menggambarkan tentang pengkhianatan suami terhadap istrinya. Awalnya, kisah tragis ini ditulis oleh pemilik akun Facebook Momi ASF. Imbas viral kisah ini, banyak pihak yang mencari tahu siapa sosok asli dalam kisah tersebut. Hal ini membuat penulis tidak nyaman sehingga penulis memutuskan menghapus kisah tersebut di Facebooknya. Seperti yang diberitakan liputan6.com, penulis juga membuat klarifikasi tentang kisah tersebut yang disampaikan oleh Ketua Komunitas Bisa Menulis, Isa Alamsyah, di grup Facebook Komunitas Bisa Menulis. Mengawali klarifikasi, ada sebuah kalimat mengatakan, atas izin Momi ASF, di sini saya meminta dan sebagai admin akan memberikan beberapa hal. Adapun hal ini dijawab langsung oleh Mami. Berikut 7 poin klarifikasi dari penulis kepada Isa Alamsyah. Yang pertama, kenapa tulisan layangan putus dihapus? Tulisan layangan putus dihapus murni karena saran dari tim kuasa hukum Momi ASF. Tidak ada hubungan dengan ancaman dan sebagainya. Yang kedua, apakah Momi membenci Dedi? Tidak, Dedi adalah orang baik. Momi bangga pernah bersama Dedi. Bagaimanapun Momi memiliki 5 anak dengan Dedi. Ketiga, apakah Momi menyesal menulis kisah tersebut? Tidak. Lega sudah bisa bercerita, sebab untuk bisa menulis layangan putus, Momi harus mengiris luka yang hampir kering. 4. Tanggapan Momi, banyak netizen yang menghujat pihak-pihak tertentu. Sedih. Bukan itu tujuan dari tulisan layangan putus. Yang kelima, apa saran Momi terhadap netizen? Stop perdebatan, berhenti menghina dan mencaci. Tahan jari dan lisan, tinggalkan hibah. Yang keenam, apakah ada kelanjutan dari kisah layangan putus? Insya Allah lanjut, doakan Mami sehat dan dimudahkan sehingga bisa terus menulis. Pada poin ketujuh, admin grup komunitas Bisa Menulis menegaskan bahwa kisah layangan putus hanya fiksi belaka. Ini pengakuan Momi, ibu yang memasukkan. Baiklah, Mimin hanya ingin mempertegas bahwa tulisan layangan putus ini hanyalah kisah fiksi, maka Momi hanya bisa mempertanggungjawabkan apa yang ditulis dalam layangan putus. Apabila muncul spekulasi lain atas kisah tersebut, Momi berlepas dari hal itu. Catatan, baik Momi maupun Mimin menerima kritik dan saran dalam hal karya tulis, bukan isu lain yang beredar. Tutupnya.